Dagiti kakabsat ko, idi una nang aldaw, kas masasao, nga iti panakaamuda idi, nga ibagbagana, iti linaa, iti laad, iti langa, iti daga, nga awam pa idi, iti amuda, nga kas iti panagpamati idi. Tati amuda idi, nga iti bisin kung kunada, mabisin iti tao idi, kakas inda nasoksokimat. Ngam di kiti kabsat, haan nga bisin akas naglasaglaeng kabanag. No di ket digitoy anak kita mabuybuya ken may panggap iti makan adu iti makan ditoy alubong no may panggap laeng iti sumreg iti ngiwak. Ngam di kiti kabsat na ibagbaga amakan no may panggap daytoy adu idi iti mabisbisiran gapu kadagitoy alinao iti surat. Taadda digiti maneknek a mabasa iti Genesis 26 iti 1. Ket adda idi bisin iti daga. Kaya na nga sa uri kabsat digitoy abisin ta awam pa idi kadagiti na Diyosan asursuro kadakwada isu adoti mabisbisinan idi. Sabali pay daydi imunon na abisin so dayta ti bagbagana. Nga kas iti na espirituan abanag nga taraon iti panunot ken iti puso ngagturong iti Dios. Di kita ti ibagbagana iti nga bisin nga adda kadagiti alaldaw ni Abraham ken iti aldaw ni Abinalit ari kadagiti Pilistyo ijay Gegar. So di kita kabsatin na ibagbaga idi nga kas iti bisin. Iti mabasa iti Genesis 12 iti gis ket naadda iti maysa abisin iti daga. So di kita kabsati pangibagbaga na dayta datayo metlaeng adaga nga si bibiyag adabuo kas iti tao ket simmalog ni Abraham ijay Egypto tapno agasan na ijay digiti tattao a mabisbisiran ana palalo iti bisin iti daga. So di kita kapsatin na ibagbaga kas na spiritual abanag. So di kita kapsatin tayo sa kimaten nga adu idi ti mabisbisiran iti kastoy awagas iti gapu iti pamati. So di gitoy tayo ti bagbagana di gitoy amabasa iti Genesis 40 city iti 13 ket awan idi ti makan iso amin adaga kita inay bagbaga nga gapu iti makan iti daga ta napalalo iti bisin idi kas iti daga iti Egypto. Di bagbaga na nga daga iti Egypto iti tunggal tao di bagbaga na ket iti daga a Kanaan. Digitoy kay bagbaga na nakapsot da kay puong iti bisin. So kadigiti kabsat alaen tayo kas kadigiti ibagbagana. Tabangala tayo ti pasit diyan doma asurat iti muna a Corinto 10 iti 3. Ket manganda amin iti dayjay metla a pagtaraon anay spiritual. Isu daytoy kabsatin na ibabaga a pagtaraon pagturong iti Dios. So di kita ket agyaman na kakabsat maawatan nyo digitoy akay papalan na iti bisin idi iti daan tulag nga kas intayo soksokimaten abisin iti daga idi kakas kada tayo langit at nagsoksokima iti na Diyosan sorsoro
Kutagya manak tigus ama manakabalin sa amin.